Tanba kondena lidera meza tuir nia hakarak, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, suspende xefe bankada KHUNTO halo intervensaun durante semana rua. Prezidente Parlamentu Nasionál suspende intervensaun husi xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres, semana rua nia laran, tanba konsidera komunikasaun verbál xefe bankada KHUNTO halo hamosu distúrbiu iha sesaun plenária. Nune'e deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto, konsidera Prezidente Parlamentu Nasionál hanesan patraun ida ne'ebé manda deputadu sira tuir nia hakarak. Tanba fiar katak ita-boot sai prezidente ne'e atu lidera, lidera meza, la sai patraun ba. Ne'ebé, prezidente sira, tanba lembra ba fali kotu. KHUNTO maske mai foin mak mai iha Parlamentu Nasionál, iha kuarta lejislatura, iha pernah mós lidera meza, sai vise-prezidente Parlamentu Nasionál. Seidauk lori artigu ida para fó suspensaun ou limita kada deputadu nia direitu, ne'e seidauk. Ita ko'alia kona-ba rejimentu Parlamentu, ha'u sadik ita-boot sira, ita iha revizaun ba. Kuandu rejimentu ne'e, ita bele halo hadi'a, renova. Hadi'a. Tanba ha'u lembra ba fali kotu ne'ebá ne'e, kuandu kontra lukuk ida deputadu CNRT, kuandu sai walk out, la tama servisu de'it, loron 5 to'o loron 15 de'it, sai tama kita atu halo, foti ba ida-ne'e. Agora, bankada KHUNTO halo intervensaun, husu pontu, nosso defesa de honra, 3 minutos, ne'e, depois fó suspensaun ba semana rua. Ida-ne'e mak ha'u de vez em quando, ha'u hanoin katak dehan Prezidente Parlamentu labele konsidera ita-boot nia an hanesan nia fali patraun ba. Lideransa atu sai lidera, atu lidera deputadu. Lidera deputadu 104 para hodi ko'alia, hodi nia preokupasaun. Atu mana fali. Ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun. Obrigadu. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay katak, desizaun ne'ebé nia foti tuir duni rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé fó kompeténsia ba nia atu suspende intervensaun husi deputadu sira. Tuir rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé previstu iha artigu 17, númeru 2, alínea A, katak Prezidente Parlamentu Nasionál mak prezide reuniaun plenária, abertura plenária, no iha kompeténsia atu fó permisaun ba deputadu sira tuir plenária ou lae. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.